upoznao u dubini noćnog mira, na kapiji zatvorenoj Svetogorskog manastira. Već je prošlo tamno veče i nema se ponoć, fata sedi o cikalu đeri, otvorte mi teška vrata. Svetlosti mi duša hoće, a od mora slabe noge. Klonulo je moje tela, umorne su moje noge, ali je krepka volja moja što me noćas s vama vodi, da posvetim život rodu, otadžbini i slobodi. Prezreo sam carske dvore, carsku krunu i porfiru, i sad evo svetlost tražim u skromnome manastiru. Otvorte mi časni oci manastirska teška vrata i primite carskog sina ko najmlađeg svoga brata. Zaškripaše teška vrata, a nad ima sova prnu. Iskreštanjem razvi krila i skloni se u noć crnu. A na pragu hrama svetog gde se Bože ime slavi, sa buktinjom upaljenom nastojnik se Otac javi. On buktinju gore diže iznad svoje glave svete i ugleda čudeći se bezazleno boso dete. Visoko mu bledo čelo, pomršene guste vlasi, ali čelo uzvišeno božanstvena mudrost krasi. Za ruku ga starac uze, poljubi mu čelo bledo, a kroz suze proša puta primamo te milo čedo. Vekovi su prohujali od čudesne one noći, vekovi su prohujali i mnogi će još te proći, al to dete još te živi, jer Grigova živi slava, jer to dete